Vajtswv ua rua tug txiv neej tsaug zug. Vajtswv ua rua tug txiv neej tsaug zug yog vim li caag peb yuav tau hlub peb tug quas puj? Vim yog nwg yog tug tav. Nwg yog peb tug tav. Yog vim li caag Vajtswv ho tsi txwm, Vajtswv ho tsi muab koj lub taub hau lossis Vajtswv ho tsi muab qhov twg txwm yus tug tav, Vajtswv ho txwm yus tug quas puj, Vajtswv ho muab tug tav huv yus lub cev? Vim yog muab qhov ntawm qhov tsum yog, qhov no txhais tas tug quas yawg yuav tsum nyob sab saum tug quas puj, sab lawm yuav tsum hlub yog, cov laug, cov yau yuav tsum hlub, yuav tsum noog cov hlub lug hab cov hlub yuav tsum hlub cov yau. Qhov no yog, yog li ntawd yus yog tug kws tshwm ua ntej, Vajtswv txwm yus qhov ntawm kws yus lub xub pwg, yus lub nplooj pus no, txhais tas nyob huv qaab yus hwj chim yus yuav tsum hlub nwg. Yog li txhua tug num tswv qib sab puab yuav tsum hlub lossis puab yuav tsum saib taug cov num cov tswv kws qib yau, hab cov yau yuav tsum noog cov num tswv qib sab lug. Peb kuj ib yaam li ntawd huv txuj kev txwj nkawm, Vajtswv txwm peb muab tug tav lug txhu rua peb, yog li ntawd peb yuav tsum saib taug, vim qhov nwg nyob huv qaab hwj chim ntawm peb, nwg yuav muaj zug tsi npaum li peb yog, yog li ntawd peb yuav tsum saib taug, vim nwg yog peb tug tav. Vajtswv txhu tawm lug yog Vajtswv txhu tawm lug hab Vajtswv txwm mas txhad li muaj. Peb yuav, yog vim li caag Vajtswv yuav rhu tug tav lug tsim? Yog vim li caag? Yog vim li caag Vajtswv yuav rhu tug tav lug tsim yog? Adas hab Evas ob tug Vajtswv rhu tug tav ntawd lug tsim vim yog nwg tsi muaj ib tug kws yuav zoo li nwg, tej tsaj tej txhu muab rua nwg tis npe, yog li ntawd tsi muaj ib tug zoo li nwg, Vajtswv txhad li ua kuas nwg tsaug zug es muab tug tav ntawd txhu lug. Txhu lug yog txwm rua nwg, txhu lug kom nyob huv qaab hwj chim ntawm nwg, ua nwg tug hlub. Qhov ntxiv moog yog vim li caag Vajtswv tsim li ntawd kuas tug quas yawg nyob qaab hwj chim ntawm tug quas puj, tug quas puj nyob ntawm qaab hwj chim ntawm tug quas yawg. Yog vim li caag Vajtswv ho txwm kom tug quas yawg, tug quas puj nyob qaab hwj chim ntawm tug quas yawg? Ua li ntawd kom ob tug nyob, muaj lub neej nyob sw fwm, yog muaj lub neej nyob sw fwm. Ntxiv moog, txwj nkawm koom ua ib lub cev yog, txwj nkawm koom ua ib lub cev, ib tug quas yawg tso nwg nam nwg txiv tseg. Yog vim li caag nwg ho tso nwg nam nwg txiv tseg? Txhua txhua nkawm nam txiv huv lub qaab ntuj nuav, peb yeej yuav ntsug tsi taug peb nam peb txiv nyob moog ib txhis, peb yuav moog ua peb lub neej kom muaj cuab muaj yim, muaj neej ua yog. Nqe ntxiv has tas moog npaj yug lub cuab lub yig. Tog tug quas yawg tso nwg nam nwg txiv tseg los vim qhov has tas nwg lub cuab lub yig yog nam txiv le yug, yuav tsum tau moog npaj yug ib lub cuab lub yig, yog yug le teej hab yug le tug. Nqe ntxiv has tas moog txhim tsa vaj ntse. Thaum kws nwg tso nwg nam nwg txiv tseg yog moog nrug tug quas puj nyob, nwg moog txhim tsa vaj txhim tsa ntsev, es luag teb luag chaw le paub has tas, o, lub cuab lub yig lossis tug yawm nuav muaj cuab muaj yig, muaj vaj muaj tsev, ntsug luag muaj vaj muaj tsev muaj neej ua.